Halo, Veron Channel. Kali ini kita akan dicoba mesin pemasak semi otomatis kacang atom berkapasitas 3-4 kilo, digerakkan dengan dinamo daya 135 watt, dibantu dengan gearbox, puli, dan fan belt. Pengaduk menggunakan stainless biar higienis ya teman-teman. Untuk pemanas menggunakan kompor LPG. Untuk yang berminat bisa hubungi kontak yang tertera pada layar. Dan untuk mengetahui tentang uji coba mesinnya bisa pantengin di YouTube The Veron Channel atau Media The Veron.